疫情的时候就是我们困住在新加坡，我是马来西亚人，而且呢是马劳之一啦，在这个时间里面两个国家已经 lock 到了，我们没有办法回到自己家。哦，你家就在对面吗？啊，对，就在对面呢，近在咫尺而已啊，但是只是看得到捉摸不到啊。哦，是哦，这种心情非常的难过。Hey, bang. Yes. Bang, ah, boleh interview sekejap? Okay. Oh, you, wah, good ah, binocular dengan wife. Boleh lah. Hari off day mah. Oh, off day saja datang. Oh, good ah. Tapi kita depend pada tengok pada cuaca juga. Okay. Sekarang panas kan? Boleh. Memang clear meh. Tapi kalau mendung ah, tak dapat meh. Okay. Kalau mendung kan kadang-kadang banyak macam kabus lah. Kalau macam ini macam panas lah, tapi memang gila. Tapi kita sendiri mau tahan lah, tak tahan pun basah pun baju. Oh, sweet lah dengan macam ini. Oh, you first time lah. Oh. Sebab kita video call hari-hari. Video call hari-hari tak sama dengan kita tengok live meh. Okay, faham. Video call pun kita tengok live, tapi bukan just kita, macam kita tengok TV mah. Macam kita tengok bola sepak. Football. Okay. Football kita tengok pun dalam TV, wah tak syok. Kita mesti mau pergi stadium juga, beli tiket, mau tengok live meh. Sama juga ni macam ni lah. Kita tengok live pun memang kita dapat jauh.